Hello guys, welcome back BBK YouTube Media. Nabonchauvin kahin lemkit uve. Nadam cheh u hinam? Kei jong Pathen jalin kadam jing nai. Tunin jong thilha thusim kichat umtah khat hi ana seikhom kit u hitin, hiche channel a hi athah ana hile subscribe, like, share jong eina bolpeh in lang. Chuteng le thusim hi abula pat ajona chan jong eina ngaipeh in. Tun thudang tampi sei talouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin nucha ni hi genthei tah hin ana khosa lhonin, ana kivah lhonin ahi. Amani hin me ding them hi ahol ji lhonin, bazar ho a hin agajoh ji lhonin ahi. Amani hin hiche dop ho lah a hi chekoh chuteng le gamdol ti ho hi ahol ji lhon a, chuteng le changlat kiti ho hi ahol khom khom ji lhon a, hiche ho chu bazar a hi ajoh ji lhon a, anu hin atoupi ji a, hitia chu ana kivah lhon ahi. Amani jong hin dol ho chuteng le chekoh ho, changlat ho hi ahol ahol jing ji lhonin, hitichun tamtah tah ho chu amu ji lhonin, hiche ho chu asem lhonin alom lom a hin bazar a anu hin atoupi ji a, ajoh ji a, bazar mun a chu min thinglhang me hi adei ji a chu gangchel chel a hi alhah achai jing ji lhon ahi. Chuteng le kiman tah tah a hi ajoh ji lhon ahin, midang in 10 man lhomcha cha akan jong chu amani hin 10 man chu tamtah tah akan ji lhon jeh chun apot lhon hi aum man ji pon, min akichoh chai loi loi jing ji in ahi. Amani jong hiche ho chu ajoh lhon a, asum apai chu neh le chah chohna a hi aman lhon a, hitia chu ana khosa lhon ahi. Amani nucha jong hin abang le thinglhang lang hi, jou lang thinglhang lang ho a hi che ji lhon a, tingdon kiti ho chuteng le singjol kiti ho, thingthu them ho hi jou lang a hi agalah ji lhon a, agamlat lheh vang a chu ahin poh ji lhon a, bazar mun a hi ajoh ji lhon ahi. Ahile phat hi hung che hung che in amani jong hin hitichun ahung kivah tou peh lhonin, tohdang ho hi tongthei beh lou ajeh chu nucha numei gel hi lhon jeh a chu thagum sanna natoh dang dang ho hi abol thei lhon lou jeh a, me them hi ahol lhon a, abang le jou lang kal lhon a, abang le anai vel a dop ho a changlat ima, chekoh ima, chuteng le dol ima hi alah ji lhon a, ajoh ji lhon ahi. Nikhat hi amani jong hin anai vel sese chu joh ding, joh thei pai thei ho se chu alah chai lhon phat chun amani jong hin anai vel a hi alahna ding um talou jeh chun mun gamla hin agahol lhon tan ahi. Alah kha lhon louna mun gamla ahi jeh chun amani jong chun benglen tah tah hi akipoh lhonin, hiche mehol ding a chun ache lhon tan ahi. Ahile amani jong hin me hi ahol hol lhonin, ahile ache kha lhon beh lou ahi jeh chun mun gamla ahi tah jeh chun amani jong chun me chu tampi hi amu jou lhon pon, hijeh chun amani jong hin hiche lai mun a pat chun mun dang dop se lah ho hi agahol lhon tan, avah avah lhon jengin ahile amani jong chun mun khat hi ahin mu lhon tan. Amun jong chu gahvet jongle agimnei hiu jengin, ahinlah me ding gajoh thei pai thei ho chu hiche dop se lah a chun adim jengin ahi. Ahile amani nucha jong chun pha asa val lhon jengin, achanu chu amasan dop sung chu agah chotna ahile akeng hi alhum den in aladoh thei tapon ahi. Ahile tichun anu toh chun iti ti ham abol lhonin, anah nah chun aladoh lhonin, amani jong chun sandal ho hi akisut lhonin, kengkeu a chun alut lhonin, ahile dop lah jong chu khup khel khel a hi achot lut lhon jeng ahi vang a chu, hiche me joh ding pai ding atam jeh a chun, lah ding atam jeh a chun amani jong chun boisa lou tah a chun ahah lheh vang a chun alut lhonin ala lhon tan ahi. Ahile atam jeh chun amani jong chun chomkah lou chun abeng dim dim lhon chu ahin kimu lhonin, ahile hiche lai dop lah a pat a chun me ima ahol nga lhon phat na chun ahung potdoh lhon got na ahile, achanu hi anunga hi hung ahin, anu hi masa ahin, anu hin dop chu akhel tan ahile, achanu jong chun ahin khel ding kon ahin, photlot chang lou a chun alhu den in, khohe lou a chun aum tan ahi. Ahile anu jong hi alungdong behseh in, hiche achanu chu alo vel jengin, hinlah achanu chu khohelou a chun akijam den jengin ahi. Ahile anu jong hin hiche lai muna chu mi ga kou thei koima umlou jeh chun ama jong chu alungjing lheh tan ahi. Ahinla alona ji chu ahepon, anu chun ipi abol vanga chun hiche achanu chu athi banga chun hou jong hou lou chun tichun achanu chu alum den jengin ahile, ipi abol vanga kho ahetlou phat chun anu chun apot ho chu akoiyin achanu chu apuguh in ahile, ama jong chun ahin puh in ahile, doplah chu alhum cheh cheh jengin, hahsa tah a chun tichun ahung kaldoh in doplah chu ahin khel tan ahi. Ahile aman jong ahin kipuh in apot ho chu ahin dalha tan, achanu chu ahin puh in ahung tan ahile, agamlat jeh chun ama jong chu in hi ahung lhung vah thei tapon, anu jong hi achol lheh jengin, hinlah akithopi ding umlou jeh chun upai umlou man chun ama jong chun chol lheh vanga chun ahin pon ahung hung jengin ahi. Anu chun gel khat na chu agel le alungdong val jeng, mihem chu alungdon tengle ahat nei kiti banga chu ama jong chun alungdon mana chu achanu jong chu ahin puh a hung jeng ahi. Hitichun ama jong chun lal tah chun ahin pu in pu in ahile in hi hahsa tah chun lelsehna chun in hi ahung lhung tan ahi. In ahung lhun phat in amani changseh ahi jeh chun in a achat lo ding jong aumpon, ama jong hi alel lheh akhop lheh vanga chun akipei pai pai in, hiche achanu chu tuivot hi alan baltin a tuivot na chun ponse adilun in, hiche ponse a chun adehpang ho hi asuh votpi in, chutengle hitichun ahou thipthap in alo vel jenga ahijongle akhangvah dehpon, ama jong chu alungjing lheh tan ahi. Ama jong khosung mi ho chu akouvin ahile, alona ji helou phat uva chun hiche akhosung uva pasal khat pa chun, ahipoi, hoilai a nache hon a hitia hung um ham atia adoh le, hiche anu jong chun aseitan, phat jousea me kihol a kivah vah ahi jeh in, hiche in vel anai vel ho a me di jouse akilo chai phat chun keini jong kalungdon hon man a chun, hiche jou lang nai lang mun gamla a kache hon in ahile, mun khat na hin me kalo hon in, kalo lo hon le pohkham kamu hon lou phat na chun kahol be hon in ahile, hiche lai mun khat na chun me tamna tah khat hi kamudoh hon in, amun chu la dop si la ahin, ahinla, me hol a kiche ahi jeh chun pohkham mulou a hung kile ji umlou jeh chun kalut hon in ahile, keinin jong me di chu gamtin kahol hon in ahile, kahol nga hon phat na chun kahung doh hon got na ahile, kei chu hiche dop chu kahin khel in kahung doh tan ahile, hiche kachanu hi anunga hung ahin, ahung doh ding kon in hitia chu kho helou a hung um jeng tia chu alup jeng phat na chun, ken jong upai kahet lou man a chun, numei kahi vang a chun pasal lung kaken a tia chu, lunglen tah a chu kahin kipuh a, ana ana a hi kho hi kahin lhut e atin, hichepa kom chun aseipeh tan ahile, hichepa chun ahile tipi chu ahi ahile, thempu khat kou u hitin, ama chun jensah u hite atin, ahile anu koma chun aseitan, anu jong chun, henge, nangma man hung kipeh a hiche thempu jong chu neihin holpeh jeng lou le, ken hoilai a um ham iti ham jong kahepon, hijeh chun nangma ma hung kipeh in atin, hiche pasalpa koma chun aseipeh tan ahile, pasalpa jong chun, henge, hin hol nange, tutu hin che inge katin, gahol tange, thempu umna chu gave lele tange atin, ahile hichepa jong chu akipatdoh in ahile, anu chun achanu chu tui pou hi alu ho asuh votpeh in, akengtoh ho pou hi asutheng in, tichun lupna chun alupsah tan ahi. Ahinla achanu chun kho ahe hih laijin, tichun alum lum jeng in ahi. Ahile hiche akho a pasalpa chu thempupa agahol chu ahin mutan, aman jong ahin puijin, tichun hiche nu chate ni in a chun ahin puilut tan ahi. Thempupa chun ahung lutlut na chun, inneinu hin akihoupi in athu le la chu adong in ahile, thempupa koma chun phaten aseipeh tan, hiche phat na chun thempupa chun phui hi asam tan ahi. Hiche achanu nungah nu dehpang chu chunga chun akhut hi angam in phui asam tan ahile, hiche thempupa chun amit asing in alha hi ahol tan ahile, hiche lai dop mun a chun amu tan, hiche phat na chun ahile, avel a hin thilha te hi tampi hi ana um uvin ahile, hiche thempupa chun adong tan, iti dan a hiche kachanu hi hitia chu khohelou a nakoi jeng u ham, ipi bolkhel suhkhel anei ham atin, hiche thilha ho chu adong tan ahile, hiche thilha ho chun, keihon seithei pouvinge, kalengpau koma iche uva nakihoupi ngai inte atin ahile, thempupa chun alengpau chu akousah in, aman akihoupi tan ahile, hiche alengpau chun hiti hin asei in ahi. Hiche lai kahon, ka reserve mu kahon u ahi, hidinga thumlou a meh ahung hol hon jeh a chu, chuteng le amun ho jong ahung suhpol deh hon jeh a chu kalunghang behseh a, hitia chu alhagao hi kasuhlamvai u ahi atiuvin, hitichun lengpa chun aseipeh tan ahile, thempupa chun, ti chu hijongle, ipi dinga tilom lom a chu mi nabol u ham, warning jong pe masa le hela, min asuhkhel atohkhel jong kihet le hela chu, hitia nabol jeng u chu angai ahipoi atin thilha lengpa chu aphoh tan ahile, thilha lengpa chun, hiche amani mama, anu hi hunga, hiche lai mun mama a chu ngaidam hung kithum lou ahile, hiche sanga khoh cheh a chu kabol diu ahi atin lengpa chu alunghang in, hitichun ahin seipeh tan ahi. Ahile thempupa jong chu ahung hah tan, hiche anu koma chun aseipeh tan ahi. Hiche lai nachena hon, meh naholna hon mun chu mun thenglou ahin, nangnin khohe phalou a meh nagalo hon vanga chu, hiche lai mun chu anei um ahi. Achuteng le amaho ahon u, a reserve mu, ka reserve mu ahi atiuvin, hiche lai muna chun nachanga nache ding, ngaidam nagathum ahile, chuteng le chun hiche nachanu lhagao hi ahin lha diu, dam ditai atin ahile, thempupa chun hiche anu koma chun aseipeh tan ahi. Ahile anu jong chun, kachanu damna ding ahipou le che inge katin, ngaidam gathum nange atin, anu jong hi ngaidam thum ding ahin ache tan ahi. Ache che in ama jong alhung tan, hiche phat na chun amelona hon komdop panga chun adingin ngaidam athumin ahile, alha chun hiche achanu lha chu ahin lha tauvin, ama chu ahung kile in, in chu ahung lhung tan ahile, achanu chu ana damsel jengin ahi. Hiche lai a pat a gahet thei chu ahile, meh ima hi ihol teng le mun gimnei ho a hi iginmona um ahile, hiche kakilah ding ahi beh gati ding ngaija ahi. Tuni ithusim sei u chu hichan chu hintin, aban hi next video a nakimuto kit tau hite. I umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.